Agrupar os postos do mercado ambulante en función do produto que vendan é a proposta que fai Zona Aberta para abordar a reorganización desta actividade. Tamén que se manteñan na contorna da Praza de Abastos. Si tú vas a comprar unos zapatos, si vas a comprar bisutería, es importante que todos estén más o menos en una misma zona para que te sea mucho más fácil, pues, encontrar los productos. Yo creo que eso es fundamental. Y también es fundamental para la Plaza de Abastos que estén en su entorno para que después esa gente, pues, utilice los servicios del mercadillo, vaya al mercadillo y después haga la compra en los productos frescos que ofrece el mercado de Villagarcía. Para Louzán é fundamental conseguir a convivencia entre as actividades diarias de comercios e hostalería, como as terrazas, coa instalación dos postos da feira, buscando a fórmula que permita ademais facela compatible co funcionamento da cidade en cuestións como o tráfico. Que la zona de la calle de frente al mercado debería de estar libre porque, pues, principalmente porque si no en Villagarcía se formaría un embudo de coches que sería imposible. Ese es el tema. Pero yo creo que reorganizando bien todo en torno a lo que es la plaza de abastos de Villagarcía, habría suficiente espacio, estarían mucho más colocados y sería infinitamente más vistoso el mercadillo. O que ten claro a presidenta de Zona Aberta é a importancia de conseguir que tanto o mercado ambulante como a praza de abastos funcionen, porque está convencida de que a súa oferta é complementaria á que ofrecen todo o ano o comercio vilagarcián. Es necesario que haya una reorganización, que los puestos sigan funcionando y que, bueno, que avancen, evidentemente, en una mejora de todos los servicios a los clientes, porque yo creo que es complementario sus servicios a los nuestros. Evidentemente la Plaza Abastos mucho más, porque es mucho más fundamental para nosotros, pero el mercadillo de martes y sábados también es importante porque atrae a público a nuestros establecimientos. Situar unha parada de autobús máis próxima á Praza de Abastos e habilitar outra de taxis na mesma contorna son outras medidas que, segundo Rocío Louzán, favorecerían que máis público se achegara a facer as súas compras nesta zona.